Hola, soy Cristian Armas y en este video hablaré sobre la examinación del sistema cardiovascular y la auscultación pulmonar en un canino. En lo que se refiere a la examinación del sistema cardiovascular, lo que se va a evaluar en este perro de raza Fresh de edad de 8 años será lo que es la frecuencia cardíaca, su pulso arterial, el tiempo de llenado capilar y las mucosas. Bueno, como el primer paso de lo que es la examinación del sistema cardiovascular, tenemos lo que es la inspección y para eso vamos a recurrir a lo que es la palpación, poniéndole al animal en posición de cuadriprestación y en el lado izquierdo vamos a ubicar lo que es el quinto y el sexto espacio intercostal, mientras que en el lado derecho vamos a ubicar lo que es el cuarto y el quinto espacio intercostal. Y de esta manera vamos a ver la localización del corazón. Y también vamos a deslizar la yema de nuestros dedos para ubicar si es que no ha existido algún agrandamiento de lo que es el miocardio. Si ubicamos nuestra mano aquí en lo que es el flanco del animal, vamos a sentir que el mayor choque de punta o choque precordial se va a dar aquí en lo que es el quinto espacio intercostal. Y es aquí donde mayormente vamos a sentir lo que son los latidos del corazón. Luego, lo que realizaremos es la examinación de las mucosas. Para esto, lo normal que se recurre es en las mucosas gingivales, es decir, en la boca, en donde tendrán que tener un color rosa, que vendría a ser lo normal. En caso de que se encontrara otro tipo de color, podríamos hablar de una anomalía. Y normalmente las anomalías se refieren a cuadros de ictericia, mucosas hiperémicas, cianóticas o pálidas, que significarían como la anemia. En caso de que nos encontraríamos con razas que poseen otra tintura en las mucosas, normalmente debemos recurrir a otro tipo de mucosa del animal, como la mucosa gingival, como la mucosa vestíbulo vaginal en caso de una hembra o balano prepucial en lo que se refiere a los machos. Ya, después vamos a recurrir a lo que es la evaluación del tiempo de llenado capilar. Normalmente vamos a recurrir otra vez a lo que es la mucosa gingival y ejercemos presión con la palma de un dedo. Normalmente el tiempo de llenado capilar debería estar oscilando entre 1 y 2 segundos. En caso de que se llegase a demorar un poquito más, hablaríamos como de cuadros de deshidratación. Después tenemos lo que es la auscultación del corazón y para esto necesitamos lo que es un fonendoscopio. Ubicamos al animal en posición de cuadriprestación y nos dirigimos hacia el quinto espacio intercostal. En este espacio lo que vamos a encontrar son los sonidos de la válvula mitral. Si recorremos un poco hacia adelante en el cuarto espacio intercostal, vamos a encontrar los sonidos de la válvula aórtica. Si recorremos el tercer espacio intercostal justo debajo de la axila, es decir, en la articulación húmero-escapular, vamos a encontrar lo que es la válvula pulmonar. Al realizar lo que es la auscultación, podemos evaluar lo que es la frecuencia cardíaca. En un canino, lo normal sería de 80 a 120 latidos por minuto. Ya, ahora en el lado izquierdo del animal, en el lado derecho, perdón, nos dirigimos a lo que es el cuarto espacio intercostal. En este espacio lo que vamos a encontrar son los sonidos cardíacos provenientes de la válvula tricúspide. Y aquí evaluamos si es que se encuentra lo que es este sonido normal. En la evaluación de los latidos del corazón se debe tomar muy en cuenta lo que son los sonidos S1 y S2. S1 provenientes de las válvulas atrioventriculares y S2 provenientes de las válvulas semilunares. Esto es muy importante ya que mediante la auscultación y la evaluación de estas válvulas podríamos detectar los posibles soplos cardíacos. Normalmente se suele presentar a lo que es la válvula mitral. Para finalizar la examinación del sistema cardiovascular, vamos a realizar lo que es la examinación del pulso arterial. Para esto lo colocamos al animal en una posición de cuadriprestación, aunque el animal si se encontrara de decúbito también podría ser evaluado. Dirigimos nuestras manos y nuestros dedos acá sobre la arteria femoral.
justo por debajo de lo que es la articulación coxofemoral en las extremidades posteriores. El pulso arterial debe coincidir con lo que es la frecuencia cardíaca. En caso de que no llegasen a coincidir, estamos hablando de patologías. Ya. Ahorita pasamos a lo que es la auscultación pulmonar, y esta la realizamos en el animal con el fin de saber cuál es su frecuencia respiratoria. Estos son los ciclos respiratorios que el animal va a realizar durante un cierto periodo de tiempo, que siempre es 1 minuto. Para realizar este análisis y obtener estos datos necesitamos ubicar el animal en una posición de cuadripestación. Nuevamente utilizamos lo que es el fonendoscopio y vamos a apoyar el diafragma del fonendoscopio o la membrana durante todo el área de proyección, que vendría a ser aquí parte del hemitórax, ambos hemitórax. Los sonidos que vamos a obtener si es que el animal se encuentra en condiciones normales y sanas es el famoso murmullo vesicular, el cual vendría a ser un sonido suave, que es de tono bajo, en sí es un sonido largo y que su intensidad va a ir aumentando en lo que se refiere a la expiración. En cambio, en la expiración es un sonido más corto, es más grave y su intensidad va a ir disminuyendo. Y después ya de haber pasado lo que es la expiración, va a haber una pausa que va a marcar otra vez el inicio del proceso de la expiración, marcando así un ciclo respiratorio. Ahora sí, este murmullo vesicular que obtenemos es resultado de la vibración de los alvéolos y también resulta de la vibración que se da por el flujo de aire que pasa desde los bronquios a los alvéolos. A la hora de realizar la auscultación pulmonar, se pueden obtener sonidos sospechosos que pueden denotar anomalías o patologías en el animal, como son los famosos rales bronquiales y rales alveolares. En lo que se refiere a rales bronquiales, aquí se puede tener dos tipos de sonidos, que son sonidos secos y sonidos húmedos. En sonidos secos se produce por el estrechamiento de la luz bronquial y se puede dar por lo que son presencias también de edemas. Aquí se produce lo que son los famosos ronquidos y a la hora de realizar la auscultación se llegan a obtener sonidos que son denominados en sí las sibilancias. En lo que se refiere también a los sonidos húmedos, estos se dan porque hay presencia de secreción y van a modificar la posición de estas estructuras. Y ahora, en lo que se refiere a los rales alveolares, se da por la presencia de secreción y esto nosotros al realizar la auscultación vamos a lograr percibir ese sonido, pero al final de la expiración. Y esto de aquí se da principalmente, o va a denotar, o son típicos, cuando va a existir lo que es los edemas en el pulmón. Muchas gracias, hasta aquí llega el video sobre la examinación del sistema cardiovascular y la auscultación pulmonar. En este caso fue en un canino de raza French de una edad ya avanzada, en el cual no se denotó ninguna anomalía, tanto en la parte cardiovascular ni en la parte de los pulmones.